Oh, Bagan siapa nih? itu kalau yang jadi arah sana ininya. Itu sana itu. Bagan Asan, gimana Bagan Asan? Mas bro, sampai kita. Kemana teh? Mana aja boleh. Aja boleh. Yang penting cihoy. Ini wartawan dari Jonggol. Pas. Kompas. Sampai. Saya mau istirahat dulu. Jam berapa? Jam 5? Yalah. Jam 5 ya bang ya. Oste. bergaya dong. Bergaya dalam 2 jari.